Marede mahita. Tidakon ma haporsiaw tay songon na hina tidakon idong atas haporsiaw di sandok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon di si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mula mangolu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora sudah amin. Kor punguan nama
Tabege matiting nama sa di huriata. Tikting HKBP Tamarunang Minggu 10 Maret 2024 sada Romawi nama ragam sada Gorni Mingguta sada Rion ima Minggu letare topik Minggu hot do holong ni rohani Jehovah, ketetapan Tuhan tidak akan berubah. 2. Ruas nahona RPP di Pabali Huria mamuka Minggu sadarion danggabe ruas ni Huriata manang di Pabali Huria ima namargoar sahat siagian sian wilayah Tolu ala mangula ulaun namaralo tupatik napapituhon ima mangoli musetu boru na asing jala pinda tu ugamo na asing. Tolu partangyangon pasion padiwahon prapaska 2 patu paun ni Huriata do partangyangan pasion paduahon manang prapaska paduahon di hari Selasa 10 Maret 2024 masuk pukul 10.00 wita maringanan di Garejaon pinangido matu kor ama ina dohot naposobulung asa markor di ulauni. 4. Pamiliton seksi Dewan Koinonia Marturia dohot diakonia pinangido matu saluhut Dewan Koinonia Marturia dohot diakonia asa patupa pamiliton ganup aka seksi dohot kategorial jala paling lambat ma di jalo parhalado daftar seksi dohot kategorial di Minggu 24 Maret 2024. 5. Rapot panitia pesta persemian resort di hari Minggu sadarion 10 Maret 2024 sipul parmingguon di Patupa Huriata do rapot panitia pesta persemian resort maringanan di Huriata jala agenda rapot ima taringot tu pangaradeon akan narikot tu ulaun pesta alanii pinangido matu salhut panitia asa mandohoti rapoti. 6. Tim uji kelayakan Huria di hari Kamis 21 Maret 2024 rodo tim uji kelayakan sian kantor pusat HKBP dot sian distrik 10 pitu IBT alanii pinangido matu salut parlado HKBP Tamarunang asaro mandohoti ulauni jala ulauni dimulai pukul 0 wita. 7. PA Ama Ina di hari Sabtu 23 Maret 2024 di Patupa Huriata do ulaun PA tu kategorial Ama Ina nama ringanan di Huriata masuk pukul 10.30 wita Riama Hita Mandohititsa. 8. Walu peremajaan database jemaat diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Tamarunang bahwa gereja akan melakukan peremajaan data jemaat. Sehubungan dengan itu, maka gereja akan membagikan melalui formulir database atau WA group di wilayah masing-masing. Karena ini adalah persyaratan untuk persemian resort, maka diharapkan kepada seluruh jemaat untuk mengisi secara lengkap dan cepat formulir database tersebut. Dan sangat diharapkan agar secepatnya dikembalikan ke Parhalado. Demikian untuk menjadi perhatian kita semua. 9. Acara persemian resort HKBP Tamarunang di hari Minggu 31 Maret 2024 akan dilaksanakan acara pesta persemian resort HKBP Tamarunang dan di dalam acara tersebut akan dilakukan penyematan ulos untuk penggalangan dana acara persemian HKBP Resort Tamarunang. Sebagai bentuk pencarian dana, panitia akan melakukan metode pencarian dana yaitu 1. Tekeles kepada seluruh jemaat HKBP Tamarunang, 2. Penyematan ulos dengan variasi harga Rp2.500 dan Rp5.000.000. Oleh karena itu diharapkan kepada seluruh jemaat agar bersama-sama mendukung kegiatan tersebut dengan mendaftarkan kepada panitia baik tekeles ataupun penyematan ulos di acara tersebut. Tuhan memberkati. 10. Pelunasan Dr. Ripe lelang pesta gotilon ulak tahun Huriata na pasapulu opaton.
Pinabotohan matu salut ruas ni huriata asa taingot ma malunason aka kewajiban ima tok ripe dot aka lelang lagu dot na asing ditiki ulaun pesta gotilon dot ulta ni huriata na pasapulu opaton. 10 sada amplop panitia pesta di minggu ta sadarion dung sidung jamita pasaton amplop tujolo dehita tu panitia pesta persiman resort tapasat ma di bagasan lasni roha. Ruas namar sahid parhalado dot sude ruas ni huria KBP Tamarunang manangyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit saya tuhata mana mangaleon hamalumon dot haipason mula adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang tu pandita. Ruas namar sahid sada Agusta Christine Borosianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 amang MIU Hutagalung wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. 4 amang Awe Sitorus SE wilayah Sada perawatan di Jabu. 5 Safiera Serenauli Borusinaga anak sekolah minggu wilayah 2 perawatan di rumah sakit Siloam. 10 Tolu ruas namar ulang tahun Palhado HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun siang tanggal 10 sada 1 10 pitu Maret. Saya tuhata ma nama ngalehon pasu-pasu dot ganjang ni umur suak songoni nang hai pason. Ruas namar ulang tahun sada amang Desitorus SE 12 Maret wilayah Sada. 2 Efraim Siantur SE Naposo Bulung 12 Maret wilayah Tolu. Tolu Rio Jeffrey Pasaribu Naposo Bulung 10 Maret wilayah Tolu. 4 Marcella Saragi Naposo Bulung 10 Maret wilayah Sada. 5 Inang LA Boru Banjarnaor STP 10 Maret wilayah Sada. 6 Sabrina Sihombing Naposo Bulung 14 Maret wilayah Sada. 7 Amang Pandita TD Siaturi STH 15 Maret wilayah Pargodungan. 8 Gevariel Marudut Jordain Sitorus anak sekolah minggu 15 Maret wilayah Sada. Sia amang MU Hutagalung 15 Maret wilayah Tolu. 10 Alexander Togihon Silain anak sekolah minggu 16 Maret wilayah 2. 10 Sada Inang SH Borusima Juntak 10 Pitu Maret wilayah Sada. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamon do ganjang di umur jala di hambirang na do hamoraon dot hamuliaon. 14 ulang tahun Pardongas Saripeon Parhalado dot sude ruas ni huriah KBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun Pardongas Saripeon tu ruas namarayahon sia tanggal 10 pitu 1 tanggal 10 sada 10 pitu Maret. Ruas namarayahon sada keluarga BS Siombing SE Inang AP Bursiani Par SM 10 Maret wilayah Tolu. 2 keluarga T Nainggolan Inang E Boru Pasaribu 15 Maret wilayah Tolu. Amang keluarga IF Sinaga Inang SWD Boru Marpaung 16 Maret wilayah Tolu. 4 keluarga Amang JM Silain Inang JT Boru Sinaga 16 Maret wilayah 2. 5 keluarga Amang Hatabunan Inang NE Boru Manurung 10 Pitu Maret wilayah 2. Saya tuhata ma nasai toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 15 ruas naro tu parmingguan. Sada minggu 10 Maret 2024 ibadah umum toropna 126 halak. 2 minggu 10 Maret 2024 sekolah minggu 52 halak. Tolu Selasa 12 Maret 2024 Partangyangan Pasion Parjolo Gedung Gereja HKBP Tamarunang 55 halak. 2 Rumawi Parhepengon ni huriata boy mata bereng di tikting Parhepengon nadong di Hitabe songoni ma tikting ni huriata di bagasan minggon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dot lasni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di gorni tuhata. Amin. Tapuji Tuhata maredeita sen buke deta nomor 777 ayat sada dohot urutna uhuk mata papungupilia sada A sada B dohot na paduahon.
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom, jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Kurang kompak. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahala soma amanginang haanginang pinaribut. Hata ni debata. Namambuhali ngoluta partodiota. Ima nadeni sian. Panurirang Jeremia. Bidu 30 sada. Mamuka sen ayat 35. Sahatu ayat 37. Asa tajahama amanginang marsika soring siak kami ma ayat 35. Dang be bolok konon ni Jahuba bangsona songonod doha ni Jahuba na mangaleon mata niari gabi panodang arian aturan ni bulat doot akabitang gabi panodang borngin ibana mangucang laut gabi marhasak akka galubangna Jahuba zebaut do goarna. Songono doha tani Jahuba molo tung dapot suhaton akka langit digijang sila dapot dodoan akka ujaan ni tanoon ditoru dohok maau mambolokon sadok pinopar ni Israel ala ni saluhut nabi nai nasida ninna Jahuba ido ianggo sahatna horasma dihita Uria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sudedo amang inang haanggina binaribut boy diula debata alai adong sada anekdot na mandok adong do sada ulaon nasobui di ula debat tabereng majo molo tabuk kado amang inang bibilta tabereng majo di ayat 20b marningot do peau di ibana alani i malala do hati-hati ku taringot tu ibana ikon marpangulahi rohakku mida ibana nina Jahuba sada ulaon nasobui di ulahot debata molo di bahasa Inggris didok he cannot stopping loving you dia tidak bisa berhenti menyayangi engkau dia tidak bisa berhenti mencintai engkau Tuhan tidak bisa berhenti mengasihi engkau. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sogodo rohani Jahuba mida pambahenan ni bangsa Israel. Sogo. Muruk do Jahuba di saluhut na pambahenan ni bangsa Israel. Muruk. Alani buruk ni roha Jahuba. Di pasahat do rimasna. Dipakai di batado aka bangso na asing laho paingoton bangso Israel alani i tertabat do bangso Israel pola sampai bagi dua adong Israel Selatan adong Israel Utara adong Israel adong Juda itu alai molo tabereng musi amang inang marhitur puta sadarion kembali kepada ayat 20b he cannot stopping loving you Tuhan tidak bisa berhenti mencintai kita mencintai engkau alani i ditongos di batado panurirangna Jeremia olong do rohaku tu bangso Israel alani i ho ale Jeremia borak maho do tartaban alani i pakioku mangulum paingoton bangso Israel
asa mula manian nasida jalamar soba manian nasida tuau dipaingot panurang Yeremia do bangsa Israel alani di ayat 30 sada mau tabuka manginang bibil tadi ayat 30 sada judulna pada nebaru Oma suara ni Jahoba marhiti panurang Yeremia na mandokon ida ma narodo akari sogot nina Jahoba pukaoku ma pada nebaru tu pinopar ni Israel dohot tu pinopar ni si Juda odo amangina barita las neroha si buanota marhiti parmenggota ditikion. Ternyata Tuhan tidak bisa berhenti mencintai kita. Ternyata Tuhan tidak bisa berhenti mengasihi kita. Emolo tahilala selelingon lam daodo ngoluku sian debata alani imaila au mandapoton debata alani imabi arau marsoba tuho martangiang tuho turpu komanagabi alus. Firman ini menjadi jawaban atas pertanyaan-pertanyaan dan doa-doa kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dakia tadi kononi di batang uluta. Saat kipe dakia tadi kononi di batang uluta. Alai molo tang sol-soli amang inang di pardalanan ni ngoluta. Nunga songot dia hita marsaur dohot di batang. Piga halima di bagasan sadari tadi konota di bata. Piga halima di bagasan sadari tapasiding di bata sian pardalanan ni ngoluta. Abe mulu tatari tu bagasan ngoluta manginang. Na buita ulahon mulu dang mardongaton di bata. Dang jadi saluhut na nata ulam mulu dang dipajadi di bata. Dang buita ida sodang mata niari tuari marsugut molo dang dipataru di bata hita tuari marsugut. Dang bui idota keluarga ta saluhut na marlas droha marpungu molo dang pinapungu di bata. Alani di minggu ta sadarion di minggu judika na marlapatan luluhon au ale Jahoba. Songon edi punguan aman akaning UBG Uhud utari tu diriku. Idu tu ale Tuhan. Unang saya gulut di tanah obe. Puasa. Edang ngau na punasa tanah on. Jaladang ngau na punasa diriku. Di batado na punasa ngolut taganup. Alani ahadu ulaw na ikon taulahon di bagasan pardalanan ni ngoluta. Oleh sada. Pakai mati kim amang inang taru mobi di hamu remaja na poso bulung parhitian ni di bata pasangapon di bata adong na asing tidak boy do marhiti ulotay gay beta pasangap hita dirita jod alay di pangido di bata hamu baon ni roa sian ganup ngoluta huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ubigi tong nakaning lagu korsian punguan ina. Pasangap ma Tuhan Yesus. Ido tahe nang. Ido tahe pasangap ma Tuhan Yesus. Las marohata amang inang molo di bagasan hagaleommu. Di bagasan hasusaammu. Di parar di bata ngulum lau pasangapun di bata mulut tatari doa manginang tu bagasan nguluta isi masa stong nahita apa emangnya kekuatan yang kita punya alai di parar di bata marhiti hasusaammu marhiti sitaononmu marhiti paru kilommu pakion di bata ngulum alani ikunduhonot tado mulai hati mali Tuhan dang diingot to aka hasalaku ale marhiti harorokku tuho di pararho doa di pukaho pada nebaru tua alani muluta jujut begi amang inang didik tilau monopoti dosa adong do tabegi ma baga-baga ni debata taringot tu hasisaan itu satu Garuk minggu do amang inang
tajalo tahangoluhon pada na pinasahat ni bata. Alay unang songon pemahaman halak luar. Molo ruat sa kabipita marunang na marminggu didikion manang na iku marminggu marhiti live streaming yakit dohami. Dang nagabe sarupa pemahaman pola pikir ta tu halak luar. Molo halak luar bahat dope pemahaman Senin saat hari Sabtu mangulahod dosa, hari Minggu mano poti dosa. Dang disi pola pikir ta. Dang disi haporsyo na pinasahat di bata di ganuk ngoluta. Alay Senin satu hari Sabtu mar parbuehon parbueh na denggan marhiti holong di bata. Hari Minggu ditabor-tabori di bata rohat taon. Dilehom muse pupuk na baru. Di pay baru muse nanunga di suaton di bata di bagasan rohata. Ido pola pikir ni halak Kristen. Nanunga manata di bata jalana maka ngoluhon di bata. Di ganuk ngoluna. Jala poin na paduahon amang inang hobar tu topik minggu sadarion ima namandok hoddo holong ni rohani Jehovah. Ketetapan Tuhan tidak akan pernah berubah. Porsia mahita manginang tidak ada yang abadi di dunia ini selain hatani debata. Tidak ada yang abadi. Olodo sipata longang ale longang patuduhon bingung. Olodo sipata amang inang asing na dihatahon dohot na diulahon. Bahat do na songoni. Alay molo marhiti hatani di bata marhiti aporsyon na to guhita manada di bata ikunohonot tado. Dang muba-uba holong ni rohani di bata diganuk ngoluta. Manang isipe ganup hitaon ditada di bata. Manang ahape hasusaan na ikon tanopi dipar di bata. Idu na palason rohata ro tu di bata pasahaton ngoluta. Ale Tuhan idu tahe o ale tondi idu ale tondiku amu sih hatatan tahe ha o amado na kaning o segut atap inangon iya amado na kaning ale tondiku amu sih udut na ha iya tahe ngodupi tahe ale tondiku iya ima edi na tapa satu Tuhan di bata sian bagasan jirita jalai mambuhali mamakulingi tondita ganuk nanunga ta suara honi itu adalah pergumulan yang sangat berat tetapi mampu kita menangkan bahwa kita mampu mangalehon ngoluta dipakai debata holan na debata doa manginang marite hatana naso muba-uba adong sada ilustrasi adong maaf kalau ada kesamaan songon dipilim-pilimi ini bukan kesengajaan hanya cerita 50 belaka adong suami istri kebetulan sefrekuensi hobina camping tu hutan ala baru berumah tangga do penasida di do amat tomma kita waktu pacaran sering camping kalau boleh untuk tahun ini kalau boleh besok kita melakukan lagi kenangan-kenangan yang dulu waktu saat kita camping las rohanina tahun itu adong dodong ata daun holak kita na dua tu dia mak tu hutan di simano kita hubuat penong cutiku hari Jumat tu hutan mahita satu hari minggu mula mahita oma sakabi las marohani ina tahun di perjalanan adong sada dalan
nasobui kendaraan ikon mardalapat di ulah nasida ma buhama carana asa unang terasahian lujana Roma inat tahun yudok ma tua matana beb dia lusia matau ma iya hani alana baru dope pasti romantis hoddo holong ni roham tuau kan pos maroham songon dia au najulu songonido au sonari kebetulan kan adong do edde remaja na poso tahe sonario na terkenal si Jen Mun tahe edde ne namandokon lirikna hubatoru rohaki lomandongani ho aima dede ho nama tema lasma rohani inat tahun tutudo beb pola warsik lautan membuat dikini asa berengommu holong ni rohaku tuho marbunga-bunga mah rohani inat tahun sambil mardalan topu pas lagi mardalan songoni topu ro sian hutani pas tu julo nasida dengan jarak 10 meter gopul tadadda do tahe gopul amang inang gopul beruang na buluni songoni tarsonggot amatai tarsonggot inatai alai molo inatai las gabe jongkok di bana alai molo amatai las gabe majakit do tu sada pohon Roma gopuli didapot tomah inatai ditaatap amatai masian gijang di atas pohon Roma gopuli diduk gopuli mah nahu begitu hatanya matam alani hubut tihon alidang pola dohonoku alusna nunga dapotmu alusna laoma gopuli ditiki ditatap amatai gopuli ngalao be turun ma amatai hukma dibuan atuatu dia gopuli aso pamate Roma inatai holan hata itu daong hani neneng membuat atu-atu doau lau tu gijang lo holan dibuat to atu-atu ngahona atu kau Roma inatai gang pola behita camping mula mahita alana neng lau au tu gereja sonari marua usuk kujo adik boha boy diperbaharui surat nikah tai itu huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ana boy taputik sian ilustrasi nakaning amang ina holande bata sabing do nahot maka holongi ngoluta tidak saya katakan suami atau istri itu akan meninggalkan, tidak saya katakan. Alemar hiti hatani debatani dikion, mari kita mengevaluasi apa yang sudah kita katakan, kita bisa buktikan. Ahana nunga tapeop ikon tahangoluhon. Danglah sorohat tamanginang sadarion sahat hatani debata ima di ayat 30 hujan tu kita. Omma pada ni dibata buti ni pada ni dibata tung sura macot akaturani marado ponau ni na Jahoba masadi madoh pinopar ni Israel unang betar goar bangso di joloku saliling-liling na soonot dohat ni Jahoba molo tung dapot suhaton akalangi digijang jala dapot duduan aka ojaan ni tanoon ditoru doho maau mambolokon mulu terjadi do songonon sudi baru mah ditadikon debata ngoluta alai mungkinkah itu terjadi tahu dang boy tardodo dang boy tarukur sadia bagas ni Portibio namang inang dang boy tagatihon amang inang matanyari gabi borngin dang boy taparon amang inang bulan bintang gabi arian
Yang mampu menggantikan itu hanya Tuhan. Aibana do na punasa langit do tanoon. Ido na paposor rohata. Ternyata Tuhan tidak akan pernah berubah. Molonunga di padaton tu ita ganup ikon haholongi doho. Ido na ikon tapiyo. Amin. Amin. Ido anong mula sianon narap do keluarga mulu buinian aka ama manang aka ina ikun taduk amang inang. Sambil bardalam mulak songon hatani paditay ulah honok kumah dang mubah holong ni rohaku tuho. Amin. Amin. Dang adong na mga lusi. Nasulo do mo manglo ni. Waduh. Itu mula anong siya noon. Ulang jo dipikiri akan asing. Ulang jo dipikiri. Tulu hari sata sadari pa. Ho tusan, tuson. Anong borgin pajupa kita musi tusan. Unang jo tusi. Mula anong siyan parminggonon. Rap hudul di dalan na, di mobil, di kendaraan na. Manang amatay, manang inatay. Molo ondang pola jo remaja na po soda. Dia akan anong amardongan unang pola di ulok kamu. Anong ma, jolo pinadomu ni di bata, baru ma anong dohonom muna. Amin. Anong, mula mahita amang inang, di mobil tadokom ma, manang amatay. Molo boy unang anong na egois. Dangulo amang padita, buasa. Iko na mata mandokon. Moloho na mandokon aharwa. Dangulo amang padita, buasa. Iko ninatan mandokon. Moloho na mandokon aharwa. Alay unang gabi rak mandokon. Ulo do songoni, Pak. Abe amatepe mandokon, Ma. Ujung na, homa parjulu. Ujung na, adang polay atau Mak. Na pasti kuno honota. Mula anong siya nun. Tadokon, Pa. Apa ma? Songon hata niya mang padita. Sadarion. Muba na maaw. Muba songon dia. Hot holong ni rohaku tuho. Amin. Molo didokon inata do tu amatay porsia hamu. Dang pola hita arisan. Makan di luar mahita. Ale mulu amata naman dokon itu inata porsia mahamu amang ikun sukunoni inata sadia hupasahat uang peganganmu. Ale neng dohono ku amang inang mari kita mengevaluasi patuduhon holong ni rohani Jahuba tuhita dan diucat di bata holong na tuhita gadup jala ido dipangido di bata tapatuduhon ma holong ni Jahuba tu gadup akadongata tarlu mobi di perjalanan ni nguluta jala pada ni di bata mandokon jolo muba ma saluhut danunga hutopa asa hupasidik kamu ale ingok mamang inang dang boy mubai ay debatado na marpadan debatado na punasa debatado na manopa ido paposon rohata mula ano kita siyan parminggonon sipul rapot peresmian resort mula mahita di bagasan dami dohot las ni roha. Amin. Amin. Alay jolo dohot rapot peresmian resort. Amin. Oti naman dokon. Mulon nga nabot gabaraku pigahala manong na tadi ngon. We. Iya. Ingok mamanginang da. On dohonok kumar hitihatan di bata. Martua mahomolo pakyo ni di bata ngolum. Lao pasangapon di bata, lao pahebakon hurian. Dang bui sudi halak, pakion di bata. Ale didikion hamu amang inang, naro marpungu, marsardo di bata. Las maro hamuna, molo sahat ontangan ni hurian, tuganup hamu. Ikunohonot tama, mulai tema Tuhan. Bahat niya kahasusaan na huadopi, bahat ni parukilaw na huadopi. Ala ditikion pakiommu do piau di pararodo piau gabe parhitomu dinalau pahebakon huriami ala ni amang inang las marohata tahangol huomma holong ni rohani di batatu ganup hita
jala ido na ikon taha parwehon gabe parbui na dinggan di bagasan nguluta. Amin. Martangnya kita. Mulia tema ali Tuhan di pasat orang nami denggan di basam. Na totong mandungan di mang ramo ti jala mamasu hami. Ali Tuhan di batanunga marsaringar hatam. Dinalau mambo hali hami. Dinalau mama kulingi hami. Patuguh roha do pikiran nami ali Tuhan di bata. Hoddo holong di roham tuhami akatinopam. Alani male Tuhan di bata pasu hami saludna. Molo pesipata di pasidik kami ho. Molo sipata di tadi ko kami ho. Jala di bajolo hami diri nami asiroham male Tuhan. Mar pamuati maroham. Paingot tamu. Sisa salud na dosa nami ale Tuhan di bata. Ramoti hami ale Tuhan. Tugu hami ale Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata di tikiope. Dibuat kami di bawah santang yang nami saluhut na ruas ni huria maka bibeta marunang. Namar minggu rap doho tami di bagas corom. Manang na ikon mar minggu marhiti live streaming. Tatap kami saluhut na ale Tuhan di bata. Maragam dua ale Tuhan na masa. Maragam dua ale Tuhan na ikon dia dobi hami. Ale porsia do hami ale Tuhan hodo na punasa ngulu nami. Alani ale Tuhan di bata totong mahomian tiroha doho pikiran nami. Homa Tuhan na totong nagabe dongan nami. Pasu ngulu nami. Pasu aka ulon nami ganup ale Tuhan di bata. Ale Tuhan di tikyon dibuat kami di bagasan tangyang nami. Saluhut na ruas ni huriam na di bagasan para sahiton. Asi maroham ale Tuhan di bata. Pasu ruas mi ale Tuhan di bata. Talumobi Tuhan dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami. Agusta Christine Borussia Nipar. Amang MU Utagalung. Nabosom si tua di Sregar, amang awe si Torus, yanakon ni Huriam, Safera Serenoli, Boru Sinaga, asiro hamali Tuhan, tatap ma, ngulu ni ruas mi ali Tuhan di bata, herbakon tanga munago abadioni, dinalau masu pamadangna, leonomu hamalumon, marhitiaka ubat na dipangan, marhitiaka para medis na merawat ali Tuhan di bata. Ale Tuhan di tikiope dibuat kami gomos di bagasan yang nami saluhut na ruas ni huriam na di bagasan las roha imale Tuhan lehonommu tabba bilangan ni umur di tonga-tonga ngulu na le Tuhan di bata imale Tuhan amanami amang desi torus yanako ni huriam Efraim Syaturi yanako ni huriam Rio Jeffrey Pasaribu yanako ni huriam Marcela Saragi inanami inang LA Boru Banjarnahor. Yanako ni huriam Sabrina Shopping. Amanami Padita Tedesia Turi. Yanako ni huriam Gefariel Marudut Jordan Sitorus. Amanami amang MU Tagalog. Yanako ni huriam Alexander Togihon Silain. Inanami inang SH Boru Simanjuntak. Pasu nasida le Tuhan di batale honomu. Las niroha talumobi dia ka ulon na dia ka sakap na dia ka pangidon na siroham homa na patuluson ali Tuhan di bata songoni pili Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan sa minggon na tong malas niroha imale Tuhan marulang tahun pardo nga saripion imale Tuhan amanami amang BS Yobing inanami inang Boru Sianipar amanami amang Tenainggolan inanami Boru Pasaribu amanami amang YF Ye Sinaga inanami Boru Marpau. Amanami amang JM Silain inanami Boru Sinaga. Amanami amang Hatambunan inanami inang Boru Manurung. Pasu-pasumu pardo nga saripyo na sida le Tuhan di bata jalahoma na jongjong di pardo nga saripyo na sida dinalao manguluhon rumah tangga na sida le Tuhan di bata. Ale Tuhan ditikiope dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami. Tu program ni huriam mali Tuhan di bata. Namar sakak mahuriam di nalau patupa. Ulaw na balga. Di tonga-tonga hatopan. Imali Tuhan peresmian resort. Na disakapi huriam di nalau patupa di tanggal 31 Maret 2024. Ale Tuhan dada mangasaon diri nami hami. Dada namang lului asa ngapok kami. Ale dalan nami mohon ale Tuhan di bata. Di nalau pasaton ngulu nami asa pakiomu.
asalam mengerbang mahuriam marhiti hajong-jongan resot di tonga-tonga huriamon saluhut na ka panitia na pinakiem oleh Tuhan na pinilit oleh Tuhan pakulingi ramoti pargugui pasu-pasu saluhut na oleh Tuhan di bata songoni ruas ni huriam saluhut na oleh Tuhan di bata totong pakulingi ruas oleh Tuhan asa sisa datang yang maniak kami asa rap manuhu mahami oleh Tuhan di bata bahat do tutual oleh Tuhan aka program akan narikot di tonga-tonga huriamon alai om mana parjolon na naing ulah horon nami alani male Tuhan di bata pakulingi ruas mi oleh Tuhan di bata asa rap maniak kami maka lason denggan ni basam marhiti ulon nami songoni pele Tuhan di bata disakap ni huriam sipul parminggon sadarion neng patupaon ni huriam ma marhiti panitia peresmian resot rapot peresmian resot ali Tuhan di bata homa na anong na jongjong di tonga-tonga raputi terlu mobil ruas mi ali Tuhan di bata homa na manaruhon na sida asarap maniak kami mamikiri akan adenggan nanaing ulah honon nami di tonga-tonga ulo ni ali Tuhan di bata hupasahat tami ma toti nami diri nami pikiran nami tu tangamu nago habadoni homa namian diroha do pikiran nami mau lihat yang mau pasat kami tuho mangasahon gua dan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita sian buku di nomor 762 uhma tapasahat amplop tu peresmian resort
Tatiun ma ayat 2 las jonjong ma ita saluhutna. Datangnya koma piliata ale di bata amanami na di bano gijang hodo haroron ni saluhut sile holeo na ninggandok na salibasa na bliutus hupasata mima siyan na ni lehom mitu hami pilan nami tuho sejalo may gabi uap nucus tu julum pasu may jalar ramoti asa upar hasya kami pilanun pati buluh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam gir-girami manduk muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banogijang, say pinurbadia maguarmu, se Roma harajamu, se saud molom ni roham di banotongon, songon na di banogijang, leho matuhami sadari konongoluan siapari, se sama dosa nami songon penasa nami, di dosa ini dong mardosa Tuhan, unak kami togion pangujunan, palu ama kami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Amin.
lansia dohot inang lansia na pinarsangapan. Minta tolong maamang dihamu amanami asa marpungu johita sa tokit di zon di gerejon. Dihamu amanami lansia dohot inanami lansia. Minta tolong ma johita di zon marpungu di bagas joron di bangku sebelah kanan. Dihamu amanami inanami na pinarsangapan tu lansia. Umur lansia, umur 60 tahun tu atas. Minta tolong ma amanginang asa marpungu hita di bagason. Umur 60 tu gijang. Suang-suang ninang ama. Ama na margoar ama asa marpungu majo.